Helo pawb, amser yma ar y blwyddyn fel arfer dyn ni'n cael Olympics, ond blwyddyn yma mae wedi cael ei canslo ar gyfer wneud blwyddyn nesaf. Felly, ein gweithgaredd heddiw ydy wneud aerobic Olympics. Bydd yna pob math o symudiadau gwahanol ar gyfer y chwaraeon gwahanol. Bydd ni'n wneud 5 lot o symudiadau a bydd ni'n wneud hynna 4 waith. Bydd ni'n wneud 20 chwaraeon gwahanol yn y gweithgaredd yma. Felly, gyda'r rownd cyntaf, bydd ni'n wneud 20 eiliad o rhedeg pellter hir, neis ac yn araf. Ar ôl hynny, bydd ni'n wneud 20 eiliad o disgws fel hwn. Ar ôl hynny, bydd ni'n wneud 20 eiliad o nofio front crawl fel hwn. Ar ôl hynny, bydd ni'n wneud 20 eiliad o sgïo fel hwn. Ac ar ôl hynny, bydd ni'n gorffen y rownd cyntaf gyda 20 eiliad o codi pwysau. Ac ar ôl hynny, byddai'n mynd trwy yr ail rownd. Felly, i ffwrdd â ni, 20 eiliad o rhedeg yn araf, rhedeg pellter hir. Eiliad ar ôl. A rwan i disgys. Symudiad 2 cnesu i fyny. Ar ôl y disgys, dyn ni am nofio front crawl mewn 5 eiliad. Nofio front crawl. Mewn 10 eiliad byddwn ni'n sgïo. 5, 4, 3, 2, 1, sgïo. Ac ar ôl 10 eiliad o hwn, bydd ni'n wneud codi pwysau am y 20 eiliad ar ôl olaf. 3, 2, 1. Deg eiliad ar ôl. 5, 4, 3, 2, 1. A cymrwch ras bach. Felly, gyda'r ail lot o symudiadau, dyn ni am cychwyn gyda naid triple, so felly fel hwn. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ar ôl hynny, bydd ni'n wneud tennis fel hwn. Ti'n gallu gwneud sŵn fel chwaraewr tennis. Ar ôl tennis, bydd ni'n wneud rasio ceffylau. Felly, reit technical. Ar ôl rasio ceffyl, bydd ni'n nofio fel pili-pala butterfly. Fel hynna. Ac ar ôl hynny, bydd ni'n gorffen gyda dipyn bach o seiclo fel hwn. Iawn, barod. Iawn, barod am yr ail rownd yn cychwyn gyda'r naid triple mewn 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 10 eiliad ar ôl, ac ar ôl hynny, tennis. 3, 2, 1. Tennis. 10 eiliad ar ôl. Ac ar ôl hynny, rasio ceffyl. 3, 2, 1. Rasio ceffyl.
eiliad ar ôl, a bydd ni'n seiclo. 5, 4, 3, 2, 1, a seiclo. A mae 20 eiliad ola. 10 eiliad ar ôl. Ti angen ennill y ras yma. 4, 3, 2, 1. Ar ail rownd wedi cael ei orffen. Iawn, da iawn, dwi'n dechrau chwysu a mae hynna'n iawn. Dyn ni am cario ymlaen gyda'r trydydd rownd, dyn ni am cychwyn gyda hurdles. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 dros y hurdles. Ac ar ôl hynny, bydd ni'n neud canwyo i lawr fel hyn. A canwyo fel hynna. Ar ôl neud 20 eiliad o canwyo, dyn ni am dringo fel hyn i fyny'r raff, fyny'r wal. Ar ôl 20 eiliad o dringo, dyn ni am chwarae golf. Fel hynna. Ar ôl neud 20 eiliad o golf, dyn ni am gorffen gyda 20 eiliad o karate. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Iawn, i ffwrdd a ni. Barod? 3, 2, 1, hurdles. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. 10 eiliad ar ôl. 1, 2, 3, 1, 2, 5, 4, 3, 2, 1. Canwyo! Dwi'n methu weld y timer. 5 eiliad ar ôl. 3, 2, 1, dringo! I fyny'r wal yna. Reit i fyny. 10 eiliad ar ôl. Ar ôl hyn, bydd ni'n chwarae dipyn bach o golf. Golf. Dwi ddim yn dda golf, ond dwi'n mwynhau chwarae fo. 5 eiliad ar ôl. Ac dyn ni am gorffen gyda karate, hamster karate. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 10 eiliad ar ôl. Tri, 2, 1, stop. Da iawn, a rwan i'r 4edd rownd, y rownd ola. Ffwrdd â ni. Iawn, y 4edd rownd, y rownd ola, cariwch ymlaen, dyn ni bron iawn yna. Dyn ni am cychwyn gyda 20 eiliad o taflu morffil. A maen nhw'n gwneud hynna fel hyn. Paid yn gwneud hyn mor dizzy. Ar ôl 20 eiliad o taflu morffil, bydd ni'n gwneud 20 eiliad o gymnasteg. Fel hynna. Ar ôl 20 eiliad o gymnasteg, bydd ni'n rhwyfo fel hyn. Ar ôl 20 eiliad o rhwyfo, bydd ni'n bocsio. Fel hynna, reit ac yn gyflym. A gyda'r un ola, symudiad ola, bydd ni'n neud y sprint. Fel Usain Bolt, yn rili gyflym. Iawn, rownd 4, i ffwrdd â ni. Iawn, wyt ti'n barod? 5, 4, 3, 2, 1, taflu morffwyl. Paid am i'r 3 gyflym. Faint amser ni hynna ar ôl? 10 eiliad. 10, 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dim bach o gymnasteg. Deg eiliad ar ôl. Tri, dau, un, a rhwyfo. Faint amser dyn ni efo ar ôl? Ni angen weld. 3, 2, 1. A rwan i bocsio. Reit ac y gyflym. 2 olaf. 40 eiliad ar ôl i gorffen. 30 eiliad ar ôl. Wyt ti'n barod yn yr un ola? Wyt ti'n barod am y sprint? Usain Bolt style. 3, 2, 1. A gorffen gyda sprint. Pwy sy'n mynd i ennill y ras? Dwi ddim yn siŵr, ond dwi am gorffen. 10 eiliad ar ôl. 5 eiliad olaf yn un i gyflym. 3, 2, 1. A stop. Da iawn. Da iawn. Dwi yn chwysu. Dwi allan o wynt. Ond dyn ni wedi gorffen. Felly, da iawn. Helo pawb a chroeso yn ôl. Heddiw, dyn ni am edrych yn ôl i fewn i'r cwestiwn pwy ydy Duw y Tad. Ac heddiw, dyn ni am edrych at addewidion. Yn yr Beibl, mae Duw yn addo lot o pethau anhygoel i'r pobl sydd yn ddilyn fo. Ond, beth ydy'r pethau yna? Ac ydy Duw yn cadw ei addewidion? Dwi eisiau sôn i chi heddiw am hanes dyn o'r enw Joshua. Mae Joshua yn arwain yr Israeliaid syth ar ôl i Moses marw a cyn amser Gideon. A mae'r pobl yr Israeliaid wedi dianc-oraifft, wedi mynd trwy'r môr coch, a rwan yn mynd rownd yr anialwch am amser hir iawn, a maen nhw angen trio ffeindio rhywle i byw. Mae Duw wedi gaddo tir i'r Israeliaid, ond yn anffodus mae yna pobl yn byw yn y tir yna yn barod. Ddim just pobl, ond hefyd cewri. Roedd rhaid i'r Israeliaid croesi afon o'r enw y Iorddonen i mynd i fewn i'r tir ac ymladd yn erbyn y pobl a'r cewri os oedden nhw eisiau byw yna. Ond roedd yr Israeliaid yn ofni oherwydd o'n nhw ddim yn siŵr bod Duw yn edrych ar ôl nhw. Yn yr Beibl yn Joshua 1:1-6 mae'n dweud hwn. Ar ôl i Moses, gwas yr arglwydd, farw, dyma'r arglwydd yn dweud wrth Joshua, gwas Moses. Mae Moses fy ngwas wedi marw. Dos a chroesi afon Iorddonen, dwi eisiau ti arwain y bobl yma i'r tir dwi'n ei roi i chi. Fel wnes i addo i Moses, dwi'n mynd i roi i chi bob modfedd sgwâr fyddwch chi'n cerdded arni. Bydd eich tir yn ymestyn yr holl ffordd o'r diffeithwch yn y de i ffrindiau Libanus yn y gogledd, a'r holl ffordd o afon Euphrates yn y ddwyrain gan gynnwys gogledd Syria hefyd, i fôr y canoldir yn y gorllewin. Bydda i gyda ti, fel roedden ni gyda Moses. Fydd neb yn gallu dystopio di tra bydde di'n byw. Wna i ddim yn siomi di na dy adael di. Bydd yn gryf a dewr ti'n mynd i arwain y bobl yma i goncro'r wlad nes i addo ei roi i'w hynafiaid. Ar ôl hwn, dyma Joshua yn trystio Duw gyda'i addewidion, a dyma fo'n arwain yr Israeliaid dros yr afon Iorddonen i fewn i'r wlad, a dyma nhw'n goncro'r pobl a'r cewri yn y wlad. Gyda addewidion, fel pobl, dyn ni gallu stryglo cadw nhw, a weithiau
dyn ni'n methu cadw nhw, ond mae Duw yn cadw pob un oedd addewidion. Mae Duw yn gaddo bydde fo gyda ni fel Cristnogion, ac hefyd mae'n gaddo yr ysbryd glân i ni. A mae'n gaddo bywyd dda lle gallwn ni ffynnu. Pa mor dda ydy o yn gwybod bod ni hefo Duw, Duw y Tad, Duw anhygoel, yn edrych ar ôl ni ac yn gaddo gofalu amdano ni. Diolch yn fawr iawn eto am wylio, a dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau yr Olympics a na i weld chi hwyrach ymlaen wythnos yma. Diolch yn fawr am wylio. Hwyl. Tara.